Við erum stödd hér í nýjasta gistiheimili Siglufjarðar, Herring Gesthás sem er reykja hjónunum Erlu Bjartmars og Þóri Þórissyni. Takk kærlega fyrir að taka á mót okkur. Velkomin. Því hjónin hafi búið hér á Siglufjarði frá 2006. Já. En þið komuð ekki hingað til Siglufjarðar til að reyka gistiheimili samt sem áður þegar þið upphaflega komuð hingað. Það passar. Við komum hingað sem bæjarstjóra hjón 2006 og vorum síðasta kjörtímabil. Og hérna vorum til 2010 og eftir það þá höfum við verið að vinna í öðru og meðal annars að reisa þetta gistuhús. Mm-hmm. Þú varst sem sagt fyrsti bæjarstjóri Fjallabyggðar hins sameina sveitarfélags. Já. Já, og engin bronst þetta. Nei, þetta nú svolítið ólíkt starfið það ekki, gistiheimina rekstur. Mjög ólíkt. Ég var í dag 30 ár hjá IBM og Nýherja og hérna, langaði að fara að gera eitthvað nýtt. Eftir að hafa tekið mig ársfrí sem bæjarstjóri nei, ársfrí eftir bæjarstjórastöðuna og hérna, það var úr að við keftum þetta hús hérna og opnum þetta gistuhús og hvað, hérna en ég veit að þið sem sagt, tóku ykkur, eins og segir, ársfrí og þið fóru aftur söður frá siglu fyrir það sem þið byggu áður en þið tókstu þessu starfi og hvað, en nú ertu bara komin hérna aftur hvað gerst? Ég var alltaf með hugann við bæin og reksturinn eins og bæjarstjóri En og varð að slíta með aðeins frá þessu. En svo voru taugarnar allar hingað aftur. Og 2011, ára eftir ég hætti, þá ákvað ég hjólinga frá Seltjarnesi og safna peningum fyrir hérna, iðju, dagvist sem er vinnustofa hérna, fyrir fallega. Og gerði það og þá fundum við þetta hús. Og það var bara hús sem að var sérstætt að því leita að efri hæðin var ókláruð og hafði aldrei verið kláruð frá 1950 og ég ákvað bara að líta á það sem mitt næsta starf að gera að klára þetta hús og í því ferli þá kom hugmyndin að opna gistihús sem við gerðum opnuðum í fyrra 2012 já, þannig þetta þið hafi verið menna rekstur í ár, rúmlega ár já, rúmt ár og hvernig hefur gengið? Það gekk bara mjög vel fyrst leiðum við opnuðum okkur var vel tekið og voru hér að keyra alveg ágætisgistingu fram á haustið, vel fram á haustið, mun lengur en við reiknuðum með, alveg fram í nóvember. Síðan var rólegur tími og þá ákvaðum við að búa til svo kallaðan hérna jólapakka fyrir útlendingar, að þeir kæmu hingað til Siglufjarðar og gistu heima hjá okkur, fengi skötu, færi kirkju og sæju íslensku dýrin, síldaminnasafnið. Og í fyrra vorum við með ein hjón og nú erum við með 6 einstaklingar sem munu gista hjá okkur jólin, fólk erlendis frá. Vill upplifa íslensku jól. En hvernig var að hafa hérna svona útlendinga bara í mat hjá sér á jólunum? Var það ekki svolítið skrítið? Nei, það var alveg ótrúlega gaman. Þetta voru ungjón, svona 35 ára gömul. Hvorugt þeirra hafði haldið jól. Hún var hindúi og hann var bara trúlega ekki kristinn. Og þau voru nýgift samt. Voru í brúkusferðinni og vildu bara upplifa jól eitthvað staðar. Hann var ekki með pakka fyrir hann og hún ekki fyrir hann. Þau hafði aldrei fengið jólapakka. Þau hafði aldrei fengið kirkju. Þannig að þetta var algjör upplifun fyrir okkur og bara rosalega gaman að sitja með og spjalla við þau og heim og geima. Þú ert með hvað, 6 herbyggi hérna og íbúð á næri hæðinni? Já, ég er með 6 herbyggi þessu húsi á efri hæðinni 4 og 2 á næri hæðinni. Og svo ég líka með í húsi nr. 2 sem ég kalla The Herring House 2. Þar ég með 4 herbergi, gistingu fyrir alltaf 8 manns. Mm-hmm. Og þú semst að, fórst bara inn að gallan og mokaði hérna út og þeir eru algjörlega búin að taka allt í gegn hérna? Skveraði þetta allt upp. Leggja rafmagn og parkett og mála og spasla og ég veit ekki hvað ég hef ekki gert. En svolítið gaman hérna á ganginum, hérna... Það sést svona eiginlega inn í gamlan skorstein, segðu okkur hans frá því. Já, það var skorsteinn sem var sagaður í burtu, þannig að eftir var sárið, sótið í miðinni og steinarnir, þverskornir. Þegar við vorum að klára húsið og svona finna sér að ákveða að loka þess ekki heldur, hreinsa það og slípa það upp þannig að steinarnir sæjust, vegna að það er, svo saga er að það voru bræður sem byggðu þetta hús. Og þeir náðu í allt grjót og efni yfir fjörðin. Fóru á bát frá höfninni hérna megin, Siglufjarðar, yfir að vitanum sem er hinum megin. Mokuðu þar upp möl
setti bátinn komið í höfnina og báraði svo bakinn hingað upp eftir. Þannig að þetta eiginlega saga, þú sérð söguna þarna inn í skostöðum. Mm-hmm. Mjög fallegt. Margir halda þetta sé bara rándýrt listaverk. Lítið þannig út? Já, gesti líta svo þannig á það sko. En hvernig sérðu já, framtíðina fyrir þér? Þú ert, þið eru komin hingað aftur til sigluferðar en eru líka, dvelji líka í Reykjavík. Já. En hvað, þegar maður byrjar í svona rekstri, vill maður ekki bara bæta við herbyggjum og bæta við herbyggjum með það? Jú, það byrjaði reynda þannig að ég ætlaði að vera með 4 herbyggi í þessu húsi hérna á efri hæðinni og ekkert annað. Og fljótlega sá ég að neðri hæðin varði að fara inn í myndina, bara strax haustið, ég byrjaði hann í júli. Og síðan í síðastlega vetur þá gerði ég 4 herbyggi í húsinu sem við eigum upp á Hlíðavegi. Og það er sem sagt, það var góð nýting á því síðastlega sumar, þannig að við erum með 10 herbyggi með gistingu fyrir alltaf 20 manns. Áttu þér einhverja uppáhaldsstaði hérna í nágrenninu sem getum allt með? Já, marga. Ég bendi flest öllum og öllum útlendingum sem kom að labba hérna snjóflóvarnagarðana. Þeir eru mjög skemmtilega, það eru nokkri kílómetra, 9 annir minnir, kílómetra á göngustígum. Og svo það skógræktin, þar eru göngustígar, mjög gaman að fara þangað. Svo náttúrulega síldaminnasafni, það alveg engu líkt. Ég sendi alla útlendinga þangað. Og þeir komu yfirleitt og bara þakka mig fyrir. Ég vil gera sér ferninga til að þakka mig fyrir. Að hafa bent á það. Þannig að það er margir góða staðir.